Betchay, maulan nga ni. Sasantay si Meowmi. Laba-laba. Ayan, no? So, panoorin yung rain. Ayan yung rain, no? Oh, oh. Maulan, no? Oh. Silip mo yung rain, Betchay. Silip po ni Betchay yung rain. Rain. Silip. Ayan, ulan po. Umuulan. No, Betchay? Umuulan po. Rainy Saturday. Malakas po ulan. Mingay. Silip mo yung ulan, Mingay. Ha? Lakas ulan, no? Tara natin. Papasok yung ulan sa bahay natin. Mababasa si Betchay, no? Lakas ulan, Betchay.